Welcome to today Fresh Manna. The God wey I no fit live without. Psalm 51, verse 11. No drive me comot from your presence or take your Holy Spirit from me. David cry say, make you no throway me comot from your presence. No be ordinary prayer, na deep revelation. E remind us say life wey no get God no be life at all. Person fit dey breathe, waka and chop, but true life, purpose, strength, hope and spiritual power na only God dey give am. Human life start with God. Genesis 1:27 say na God create us, breathe life inside us, and na him still dey keep us every day. Even people wey deny God still dey enjoy him mercy, because na God dey sustain everything wey him create. To comot from God presence na to lost finish completely. Just like Saul when the Spirit of God leave am for 1 Samuel 16:14. David see the emptiness, confusion, and wahala wey follow Saul disobedience, and he fear to ever live without God's Spirit. Before Jesus come, the Holy Spirit dey come upon people only for small time and for special assignment, like 1 Samuel 11:6. But Jesus promise us say the Spirit go dey inside believers forever. John 14:16 to 17. Wetin David dey beg for na wetin we get freely today, God presence wey no dey expire. Na why David plea heavy like this. E no dey fear say throne go lost or reputation go spoil or victory go disappear. E dey fear to lose intimacy with God wey make am who him be. David understand say gift without God presence fit turn dangerous. Leadership without God Spirit go empty, and success without God nearness go heavy like load wey person no fit carry. God presence no be extra for David life, na the foundation of everything. Life challenges dey make person think say God don abandon am. Pain dey whisper lie, delay dey make person doubt, but scripture stand gidigba. God no dey leave him people. Deuteronomy 31:6. Even inside the darkest valley where fear dey rise, Psalm 23 verse 4 assure us say God dey waka with us. We no dey dey alone ever. Sometimes we no dey feel say God dey around us, but God faithfulness no dey depend on our feelings. Him silence no mean say him no dey there. Him timing no be rejection. Many times na when we no dey see anything clearly, na that time na him God dey work pass. The believer confidence no be say life go easy, but say God presence no go ever disappear. God na our sustainer. Colossians 1:17 talk am say na Christ dey hold everything together. Even people wey reject God still dey enjoy sunlight, dey breathe, the rain, and heavy daily provision, as Matthew 5:45 talk. So who fit talk say e dey live without God? Even plants no fit survive without light, and God himself na light. When we wake up every morning, na mercy. When our mind dey correct, na mercy. When door open, when danger pass us, when help show at the right time, when strength rise again after weakness, na God dey sustain us. Many battles wey we survive, not because say we strong, but because say God dey faithful. Many traps wey we escape, not because say we wise, but because God hand dey protect us. Where we for dey without God? Our health, strength, protection, and long life, not because of vitamins, discipline, or good behavior. Na mercy. Without God, we go just dey exist physically. No spiritual life, no hope, no future. God warn Adam and Eve say separation from him na death for Genesis 2:17. Jesus confirm am, "Without me, you no go fit do anything," for John 15:5. So we ask again, where you and me go dey without God? Lost, empty, vulnerable, lifeless. But with am, we dey sustained, preserved, protected, and loved well. This truth suppose make us humble and grateful. We no dey boast like say na we make ourselves. Life wey full of achievement but empty of God still empty. But life wey surrender to God, even if weakness dey, get eternal value. God suppose be everything to us because na him dey keep us alive, both spiritually and physically. Him presence na our life. So wherever you dey, make you remember say na God na him dey keep us. So the God wey you no fit do without so, he must dey your life. Reflection question. Wetin be the way wey I don depend on God presence without knowing, and how my life go be if him presence no dey with me? Which area of my life I don mistakenly give credit to my strength, discipline, or goodness instead of acknowledging say na God dey sustain me? How I fit grow deeper awareness of my need for God every day, especially when I dey feel alone, overwhelmed, or tempted to doubt him nearness? Make your prayer come be, "Thank you, Lord, because you be everything to me. Thank you for sustaining, preserving, and keeping me. Thank you for your presence wey dey give me life, peace, direction, and hope. Forgive me for the times wey I depend on myself pass how I depend on you. Draw me close to you so I go recognize say your hand dey in every season and to help me to always take your spirit, not to take your spirit for granted. Make my life remain inside you, because without you, I no fit do anything. Thank you because you no dey leave me alone. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change life. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem on Telegram, na Fresh MDVO, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Camp. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.